D'Aviatioun huet besonnesch ënnert der Wirtschafts a Finanzkris ze kämpfen. Ganz schlëmm vun der Kris gepak ass de Cargozenter. An den éischte 6 Méint si gutt 25,5 Prozent manner transportéiert ginn. An och um Findel sinn d'Zuele vun de Passagéier an den éischte 6 Méint däitlech erofgaang, mat 11,3 Prozent manner am Verglach mam gläichen Zäitraum 2008. Lux-Airport muss trotz de schlechten Zuelen hir Präisser unhiewen. Wéinst enger Hausse ëm 30 Prozent am Kerosin mussen d'Passagéier 3,50 Euro pro Vol méi bezuelen. Fir en Aller-Retour sinn dat 7 Euro. An engem Interview vum éisträichesche Sender ORF huet de Jean Asselborn dem Sarkozy seng Astellung zur EU a besonnesch zu Lëtzebuerg staark kritiséiert. De franséische President hat Lëtzebuerg als ee Land genannt, wat déi Europäesch Unioun net weiderbréngt. Den Asselborn ass awer der Meenung, datt et vun de grousse Länner ofhänkt, aus der Kris ze fannen, an dem Sarkozy seng Astellung komplett falsch wier. Bei enger Explosioun vun enger Autosbomm an Nordspuenien si Medieberichter no bal 50 Mënsche blesséiert ginn. Den Uschlag ass e Mëttwochmoie géint 4 Auer 30 an der Géigend vun enger Kasär vun der Policestrupp Guardia Civil zu Burgos am Norde vum Land geschitt. Déi staatlech Senderen hunn déi baskesch Ënnergrondorganisatioun ETA fir dësen Uschlag verantwortlech gemaach.